khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Swatantra Party phainai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Motha phainai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Nini mung khai? Tusaram Reang. Bo kamini? Odhikari para ni ang. O, bo bodol tongmani yakarwi tini Tipra Mothani bana romkha. Ang ex president no tongmano, 5 bosor pura president tongha, er pore khe ang bono gothe sinaiya hino yak ye ang khe bubagrani. Acha, Tipra Motha bai BJP to halok manjoi no hapang naikhulai tongo. Alliance tongmani yagulo bo tini BJP no yakarwi tangwi phaina nangkhana. Ang bo bubagrano hamjakmo khe mangmi khe bung khe bo buiso o samung tangwi tongo ba. Next generation ba o amo ye bono hamjak ye no ang phaiha. Nini kami khai? Odhikari para. Nini mung? Tusaram Reang. Bwswk voter sui phaikha nini yaktwi? Ani yaktwi 69. 2014 ni simi BJP o hapmani, BJP o hapkha prai ang 12 bosor ek jug wngkha. Ang BJP o hapkha, tar mane nai naikha BJP o, BJP wngkha bwkarani nok, tak phaimani wngkha ani nok. BJP abo khe baireni nok se wngkha. Hwnkhe tabuk phaimani hwnkhe ani buphani nogo ang kiphilwi phaikha. Ang nai naikha BJP bwswk jora tamo tong. 12 bosor ek jug samung tangwi phano ang aro jaga kunu phol. Tamo barjao nawi samung khlai tongmani a jorao? Ang agio 2014 hinkhe mondolni general secretary wngkha. Aboni poreo 16, 17 hinkhe ang Shakti convener in charge wngkha. Hinkhe aboni poreo teisa mondol committee sodosyo wngkha. Bwswk family logi o twi phaikha nini? 19 poribar, 69 voter. Khe abo joto nai naikha BJP o tei wngnani kwrwi. Ang naikha. Tamno chajakya? Chajakya bolte BJP o je naimani kuno bwthai thaimani lama se kwrwikha. Ang aswk bosor tongkha, aro nogo tongwi ang joto sai mankha. Tei kuno kwrwi oro. Tamo tong jumala simi tongo. O party o khe tamno naharmung nwng phaimani? Ang oro phaimani wngkha, buino to aswk chubakha bwle BJP no ang 12 bosor chubai naikha. Ang tabuk Maharaja no chubanai. Maharaja to ani Tiprasani bai khaklap chirwi mokol mukti khiklai bo to ringwi tong bwle. Ani nogo se, ani nogo se ang samung tangsinai tabuk. Ani bubagrano se ang logi rinai. Ang tei BJP tong. Tam naharmung? Ani naharmung to Tiprasani bagwi sabo sabo nai tong khe Maharaja khaklap chiri kok sai tongo. Ani Tiprasano mwthangnani. Next generation. Bibinno twi issue tongo. Maharaja ni je saklaimung, bini je ringmung. Bahai himale tabuk next generation chini cherai cherai khub borok tonnani jora, borok porinani jora, aro jaga Roman script hinwi sano, abo bo rijak ya wngwi tongo. Hingkhe a party no tonwi bono oro rajotwo khairiyawui bono khibi rikha hingkhe tamo wngba? Aboni bagwi ang o media person ni bisingtwi jotono koboknai chini je Tiprasarokno, borokno phaidi, aro tongwibo nwng bua kwrwi, oro tongwibo bua kwrwi. Hingkhe buphan nogo phai nwng tang phaidi, ani buphan nokno kaham khaidi. Buphan nok tamo hinwi ma hin hingkhe 184 jona rajbongso hinwi chwng saya deba? Abo chini pha wngya de, o hani bubagra ya de. Bini nogo ang tang sini. Nini mung khai? Borin Mohan Tripura. Thank you, media friends. Tini ni o joining o loge rwphaikha 19 family ni 69 voters. Borokno chwng Tipra Mothani wngwi bubagrani imang tai choba, Tiprasani choba o borokno chwng kha bai khuk bai khe lamsokha tini. Bo kami o no? Tini oro Deorijap Company para o. Phaidi hinkhe norokno tini kisa share khlainai chini health ni beparo, tei mo video belai no nangkukmani video, puila ni simi paithak jora logi riwi nai tongdi, norok skip khlai kanai kunu bujiwi ma. Hinkhe mo hinkhe first entry iko, mo jaga hinkhe Khowai Hospital opposite Mohanambo, o jaga o bo doctor, bo doctor nai hinkhe phaidi norokno ang sanai mo video ni bisingtwi nai tongdi choya karwi. Mo hinkhe first chamber iko, o jaga o hinkhe medicine doctor achugo, bebak no kulum, kwsa tei pressure rok, bohok sama rok bebak no naio, tei belai no doctor kaham norok bo phaiwi naijak phaimano o jaga o, jodi amtwi hai bemar manwi tongkha hinkhe. Tei mo hwnkhe second chamber, o jaga o hwnkhe orthopedics doctor achugo, specialist, bekreng ni doctor, bekreng baikha eba jora saka, bisma kiyorkha, amo bebak no norok naijak phaimanai o jaga o. Belai no doctor kaham, hwnkhe norok nugui no mankha na borok rok bwswk bang, belai no doctor kaham ni bangwi borok bo bango haiya de ba na, hwnkhe norok bo omtwi hai bemar bai kwrwngwi tongkha hwnkhe naijak phaimano, dakti dakti phai naijak phaidi o jaga o. Norok advance booking khaina hwnkhe norokno contact number riwi rinai, naidi bwswk borok bang, belai no treatment kaham rio, amoni bangwi borok bo amswkno bango haiya de ba na. Hwnkhe o jaga o ang norokno tabuk contact number riwi rinai, 6034374330, o number o norok contact khaiwi booking rok khaimano tei contact khaiwi norok phaiwi mano. Hwnkhe tei chini o jaga o ENT specialist doctor bo achugo, totra tei khunju bukungni doctor bo, bo hwnkhe every Sunday o phaio. Hambai.